Unzala nomba mwana na woki. Ah. Eh. Yogerera mu idoboozi eryo lyene. Kwaki? Ekyo kyendi kwendanga ekyo. Aye timwakisomyeku ekyo. Mugaye kukiramuuku. Bwebabasomesa mu kirasi nga kale mutyame. Lwaki ndi kwesiba ku kigambo ekyo? Ndina ensonga lwaki. Abantu bangi tibenda kusaba. Abantu bangi tibenda kukola ki? Kusaba. Ekanisa yadangalala olw'esabiiti yabulamu ki? Abasaba. Ng'ate Bayibuli eteeka eryokuna likoba lijjukira okutukuza olunaku lwaki? Lwa sabiiti. Era eteeka eri mukukomekereza olunaku olwo Katonda yaluwa omukisa. Kale ngenda okubategeeza buli atasala lwa sabiiti omukisa maniyani e ekyo kizira kuteesa. Buli atasaba omukisa maniyani e ng'oyenda okufuna omukisa eberi ku bimu by'otandika nabyo. Ekigambo kya Katonda ekibuulirwa buli lwa sabiiti n'ekigambo ekireeta obulamu. N'ekigambo ekireeta ki? Abandi tebayikwiramu. Bwe buli ffe tujja okubazinga ku imwe. Nenda muntu bw'afa nga ati, ah, mumunzingira nga mwamusiba omunwa. Atayenda kwogera ti mulamu, mumunsibiranga omunwa, mwamunyweza nnyo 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 nnyo. Kuba yeyendera okusirika. Era nze mundeetanga namuziika bulungi ino. Amaze omulimu gwe ogw'obutayogeranga mu kanisa. Ekigambo kya Katonda nekireeta obulamu. Nenamwiremu ekigambo ekyo, ekigambo kya Katonda ekikola ki? Era omuntu aza ekigambo kya Katonda aba muzibu. Omuntu atabala ekigambo kya Katonda muyombi. Atabala kigambo kya Katonda akaloga. Atabala kigambo kya Katonda mwenzi. Atabala kigambo kya Katonda mwibi. Atabala kigambo kya Katonda n'asingula ebiroowa eby'embibi. Koba oti nga kibiino. Nga kibiino. Nga kiki? Kibiino. Aye omuntu wenda n'awulira ekigambo kya Katonda aba n'okugonza. Kiki ekikugwanira eri muntu munno oyogera mpulire? Nga mwemereire mubyogere mpulire. Otyo nga bw'okola ki? Aha. Otyo n'okubassangamu ki? Aha. Okubeeranga kitange n'ani? Jja mu maiso. Otyo otyo n'okugonderanga abakola ki? Otyo otyo n'abakulu bange abaki? Jja mu maiso. Abakusinga ki? Aha. Otyo ebyamazima n'ebyobutuukirivu ebyereere. Aha. Okulekanga etima n'enge muki? Jja mu maiso. N'okwekuumanga engalo zange ziremenga okubba ekintu n'akatono. Otyo. N'okwekuumanga. ki? Okuvuma. Aha. Newankubadde okulimba. Oh, aha. Newankubadde okuwaayiriza. Yamusoga nga awaayiriza. Aha. Okwekuumanga omubiri gwange mu bwegendereza gulemenga okutamiira. Okwekuumanga omubiri gwange mu bwegendereza gulemenga okukola ki? Okutamiira. Ako kikawulire mwire mumpulire. N'okwekuumanga omubiri gwange mu bwegendereza gulemenga okutamiira. Otyo. Newankubadde okwenda. Ya. Newankubadde okukola ki? Okwenda. Kikawulire mukeere mumpulire. N'okwekuumanga omubiri gwange mu bwegendereza gulemenga okutamiira. Aha. Newankubadde okwenda. Buli akola ebyo ng'omwana teyokiri Mukristaayo. Aha. Obuteegombanga. Aha. Newankubadde okuyaayaanira ebintu by'abantu abalala. Otyo. Wabula njige nkolenga emirimu obulungi, ndyoke nfunenga kye nnaalyanga, era nkolenga ebingwanira mu kifo Katonda ky'anaayagalanga okunteekamu. Oba okiiko bakulire nti owuliire. Owuliire. Kale mutyame. Obono ndi ku duty. Ndi ku ki? Ndi ku mulimu. Mbe ndi kubakoba nti ekigambo kya Katonda ne kikyusa omuntu. Omuntu tatya mungu. Omuntu tatya kufa. Era nda kwinonora. Omuntu oba yesiba mu omugwa mwene yakola ki? Oyo atya okufa oyo. Omuntu tosobola kukyusa muntu mwino. Abakazi n'abasaadha muli bano ababayizaganya, buli n'omuntu ow'omuze gwe. Ni bw'okoba oti omukazi iwe omuze guno, n'okoba oti omusaadha iwe omuze guno, takyuka. Omuntu tasobola kukyusa muntu mwine. Omuntu abakazi kirala kyembewunyaku ebine timubitya aye ekisiisa kibatiisa newuunya inyo ebiri timukola ki wangi ebiri timukola ki aye akasiisa kakola katya naye ekigambo kya Katonda nekikyusa omuntu. Muwulirise, ninze ndi kubabuulira ekigambo kya Katonda nekyasobola okunkyusa, nekyasobola okunkyusa. Era omuntu alinaninandi nawulira ekigambo kya Katonda. Omuntu akira ku matu tawulira kigambo kya Katonda. Kyemuva mubona ebyalo abantu balokokana, kyemuva mubona ebyalo onayenda mukamwine imwe ekibendeza nga bakaaba naibwe kyene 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 niki? Ole yanuuza amaiso, yanuuza amaiso ku gamwine, yanuuza amaiso, yanuuza amaiso. Ekitooke kifa ki? Wena nongoosa omukazi we abe mulungi. Omukazi wo muninize abe muki? Mulungi. Muna mwami Kawuta webale oketa omukyala wo, webale okutuukiriza endagaano gye wakola ninze. I was very happy and I'm still happy. Omuntu atawulira kigambo kya Katonda n'akola ebizirayo, neyedagula-dagula ku kyalo, nayogerayogera ebigambo ebizirayo, n'akola ki, n'anyooma abantu, n'abisa abantu mu kanwa, n'adooga abantu, n'omumanyi, naidi enka, buli kiboogera nze ekyo nkiidi, nze ekyo nkiidi. Aye ekigambo kya Katonda bwe kikungiramu, nenda mumpulirise. Ekigambo kya Katonda bwe kikungiramu ne kikyusa obulamu bwo. Ekigambo kya Katonda ne kikyusa omuntu. Ekigambo kya Katonda ne kikufuula omuyaaka. Ekigambo kya Katonda nekikuleetera okuwa abantu ebitiibwa. Ekigambo kya Katonda nekikubeesa mu bufumbo n'owa omukyala we ekitiibwa n'owa omwami we kiki ekitiibwa. Kigambo kyaki kya Katonda. Ekigambo kya Katonda nekikufuula okufuna obufumbo obulungi. Ekigambo kyogera bwogerwe. Ekigambo kuba ti ekigambo. Ekigambo kya Katonda nekikyusa ekyalo kino. Ife ekituleeta nitwogera yemuli, not because we are handsome, but because we have the word of God. Nze tonkobanga oti omusaadha oyo nze ndi mwirugavu bulungi ino ndi musaadha mu Afirika. Nze tikyukakyuka, aye ekinfuula okuba omuntu owundi kitya kirala kigambo kyaki ekikufuula okuba ow'endawulo mu bantu kuwulira kigambo. Ate ekigambo kya Katonda bw'okiwulira kitandika okukyusa, kireeta n'ekyamagero mu bulamu bwo. Era nenda abantu abaingi olwaleero ng'akaali kumaliriza kubuulira ekigambo kyenja okubuulira kigende ku bulamu bwo, kikyuse obulamu bwo, oikirize Kristo, oyatule Kristo, otandike obulamu obuyaka. Ebaibuli ekoba bw'obeera mu Kristo kyova obeera ekitonde ekiki, ekitonde ekijja. Ebikaire neera biweewo kuba oti biwaawo olwaleero, oba oti okuyomba kuwaawo olwaleero. Omusoga nga yayinza okuvuma naddala omukazi ati kakutondole kibi kyo, omutwe gwo tigwawuuma ki yakuvuma okuva kutagera ekigera kekigambo ki akagulu gwo tigawaki akaiso ke okulinda ogwo tigwawuuma. Omusoga nga avuma, omusoga nga akola ki? Pawulo mu bikolwa eby'abatume nenda kumala tambwire n'ebigambo bino byakola mu bulamu bwaife, era niri byakola ne mu bulamu bwaimwe. Ensuula ey'eikumi n'eina ekindwisawo tindogera nimwe, kubanga andibanga ninze nsoose okwidhawo ti bwe kiri ng'omulabirizi tidi kayinga ndiira mangu ako mukawuliire tininze nsoose okwidha nga bishopu. Kale okufuna ano bishopu ti kyangu, kale kyenva ntwala omukisa nababuulira ekibono kya kibumba. Ebikolwa by'abatume ensuula y'ekumi n'eina, ebigambo bino bitukozeemu omulimu okuva ku lunyiriri olw'omunaana nti mu Lisitura mwalimu omusaadha eyagongobala ebigere nga mulema okuva mu nda ya inina, era nga tatambulanga kunaire, oba oti nga tatambulanga kunaire. Weyogera mpulire. Yali awo ng'atyaime yawulirisa Pawulo bwe yayogera. Pawulo bwe yamwekalirisa yabona ng'aikiriza era ng'awanga okuwonezebwa. Kambairemu ebigambo bino. Pawulo bwe yamwekalirisa yabona ng'aikiriza era ng'awanga okuwonezebwa, yakangula ku mamiro yamukoba ati, siruka oyemerere busimbalaala ku bigere byo. Omusaadha yatuuma, omusaadha yatambula, omusaadha yakola ki? Abali kulira ebigambo ebyo babiiremu n'amaani. Omusaadha yakola ki? Oba oti omusaadha oyo yatuuma, yogera empulire. Yatuuma, yatambula. Pawulo ng'ali kubuulira enjiri, abantu baali bangi, abantu aba buli nsambo baidha okuwulira Pawulo byayogera. Kyeneewuunya abantu nga baija okuwulira enjiri eriyo abatafaayo. Ali obubi n'afaayo. Omuntu awulira obulungi tafaayo. Omuntu alina esente tafaayo. Omuntu alina emere tafaayo. Omuntu omulamu tafaayo. Atali muzibe tafaayo. Atali mulema tafaayo. Ali mu bufumbo eyagala omusaadha oba omusaadha neyagala omukazi tibafaayo. Aye ali mu bwetaavu nafaayo. Nenda nga ndi kuwulira ekigambo kino, nze ndi kwogera eri omuntu alina obwetaavu bweyetaaga Katonda. Imwe abasigala abala obulungi mutafaayo. Eyasize obulungi n'aloota tofaayo. Eyalire n'eiguta iwe otafaayo. Iwe ow'amaiso abalamu tofaayo. Iwe ow'ebigere ebiramu otafaayo. Ndi kwogera ku oyo alina ekimuluma mu mutima gwe n'aba afeeyo. Obanga ng'aliwo alina ekimuluma mu mutima gwe aliko omukono omwene oyo gwe ndi kwogera naye aleka ati nze alina ekikambuliraku nze oyo nandeese kuba oti amiina. Era abanga owanika omukono mu mwoyo Katonda abe ku kyakukolera mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ate Katonda aidhi buli muntu. Katonda akutegeera okunsinga nze. Katonda akutegeera okunsinga nze. Nkiramu nti Katonda akutegeera okunsinga nze. Ono omusaadha Pawulo ng'amaze okutandika okubulira enjiri, eyali omulema, eyagongobala, eyali tatambulangaku, eyali agiire mu masabo gaalema, eyajja kukazimba ikungira byalema, eyajja mu nkuni dhaalema, eyali agiirera byalema. Waliwo omuntu ali ghano nga buli kintu ageziizaaku aye nga kyakola ki? Kyalema. Aye mu linnya erya Yesu Katonda omulamu, aleluya, alikuulira engiri eno n'obulamu bwe bwona bwona ng'omusaadha ono eyagongobala. Bayibuli ekobye, kambairire mu Bayibuli kyekobye. Ebayibuli ekobye ebigambo bino, yakoba ati omusaadha ono Pawulo bwe yamwekalirisa yabona ng'ekiriiza era ng'awanga okuwonyezebwa, yakangula ku mamiro yamukoba ati situka oyemerere busimbalaala ku bigere byo. Omusaadha yatuuma, omusaadha yatambula. Waliwo ali kumpulirisa nga buli kintu kyalema, ogeziizaaku, otwaire sente, bakuleese leeta embuzi, leeta enkoko enderu, buli kintu okigeziizaaku kyalema, ogeziizaaku okubayira, obufumbo bwalema, bakuba eyo emiigo, batyankula eyo ebigere, nga buli kintu kyalema. Aye olwaleero buli ali kuneekaliiza amaiso ge mu nsi ey'omwoyo ng'aliyo ekyalema, ng'aliyo ekita ekyakona, nga omuntu tawuliranga kunti kino kiviire mu bulamu bwange kyafuuka eky'omugaso. Ono omusaadha bwe yawulirisa ekigambo kya Katonda, Pawulo yamwekalisa amaiso yamukoba ati musaadha eye olina okwikiriza. Buli ali wano n'okwikiriza mu mutima gwe, Katonda akimukolere. If you have that faith in you, let God work in you. Nga twaija bwide kubona ku mulabirizi, nga twaija bwide kuba musomba ikebere, nga twaija bwide kuba bakira kinumye. Bakira kinumye engoma gikuba ezirali zido watandika okukira akatokinira.